sont un peuple bantou d'Afrique australe, en partie sédentarisé, qui se trouve principalement en Afrique du Sud. Le peuple zoulou, son nom vient de l'expression Amazulu, le peuple du ciel, fut unifié par le roi Shaka, qui fit de son clan de 1500 personnes une nation redoutable par la conquête et l'assimilation. L'unification zoulou est en partie responsable du Mfekan, la vague chaotique d'émigration de clans au-delà des rivières Tugela et Pongola, nouvelle limite du KwaZulu. Reconnus pour leur armée formidable, Impi, les Zoulous se heurtent au Colombours et à l'armée britannique au XIXe siècle avec un acharnement et des tactiques qui prirent à plusieurs reprises les Européens au dépourvu. Victoire zoulou à la bataille d'Isandlwana pendant la guerre anglo-zoulou de 1879. La majeure partie des Zoulous aujourd'hui sont cultivateurs, mais l'urbanisation en a attiré un grand nombre vers les villes au cours du XXe siècle. Les Zoulous urbains se trouvent principalement au Witwatersrand, zone minière dans la province de Gauteng comprenant Johannesburg et Adurban, dont le nom zoulou est Etequini, port important du KwaZulu-Natal. La vannerie, la garniture de perles et les chants zoulous sont célèbres. Sur le plan politique, les Zoulous sont depuis 1980 profondément divisés entre partisans du Congrès national africain, ANC, fondé en 1912, et ceux du Parti Inkatha de la Liberté, IFP, fondé en 1975. De violentes émeutes éclatent entre ces partis, dans l'attente de la première élection de l'après-apartheid, élection générale sud-africaine de 1994. L'IFP l'emporte, uniquement, au KwaZulu-Natal, mais son vote est légèrement en recul aux élections récentes. Depuis quelques années, l'IFP est en coalition avec l'ANC. La patrie d'origine des Zoulous semble se situer dans la région de la Tanzanie moderne. Leur présence en Afrique du Sud remonte au XVIe siècle. Tout comme les Xhosa qui se sont installés en Afrique du Sud au cours des vagues migratoires bantoues antérieures, les Zoulous ont assimilé de nombreux sons des langues sans-écoï, celles des premiers habitants de la contrée. De ce fait, le zoulou et le xhosa ont préservé de nombreuses consonnes à clic, sons qu'on ne rencontre qu'en Afrique du Sud, en dépit de l'extinction de nombreuses langues khoisan. Le zoulou, comme toutes les langues indigènes d'Afrique du Sud, était un langage parlé jusqu'à l'arrivée de missionnaires européens, qui l'ont transcrit en utilisant l'alphabet latin. Le premier document rédigé en zoulou fut une traduction de la Bible, parue en 1883. En 1901, John Dube, un zoulou du Natal, créa le Hollange Institute, le premier établissement d'enseignement indigène d'Afrique du Sud. Les Zoulous étaient à l'origine un clan mineur, fondé en 1709 par Kantambela Zoulou, dans ce qui est aujourd'hui le KwaZulu-Natal. Ils appartenaient au groupe des Nguni qui occupait la région. Les Nguni ont migré de la côte est de l'Afrique et se sont installés en Afrique du Sud aux alentours de 800 après Jésus-Christ. Izulu, Ilizulu ou Olitulu, selon les dialectes Nguni, signifie ciel. Les Zoulous créent en 1816 un puissant royaume sous le conquérant Shaka qui, doté comme ses prédécesseurs d'un large pouvoir sur la tribu, mène l'armée de la confédération Mzoa, prend la suite de son mentor Dingi Soyo et fait d'une confédération de tribus hétérogènes un empire sous hégémonie zoulou. Le 11 décembre 1878, les Britanniques délivrèrent un ultimatum aux 14 chefs représentants ce Tshoyo. Les clauses de l'ultimatum étaient inacceptables du point de vue du roi zoulou. Les forces britanniques traversèrent la rivière Tukela à la fin de décembre 1878. Le 22 janvier 1879, les Zoulous défirent les Britanniques à la bataille d'Isandlwana mais ils connurent plusieurs défaites les laissant dans une position inconfortable. La guerre se termina finalement par la défaite zoulou le 4 juillet 1879 après de grandes difficultés pour les Anglais, l'armée zoulou se révélant tenace. Après la capture de ce Tshoyo campant d'un mois après la défaite, les Britanniques divisent le royaume zoulou en 13 potentats. Ces petits royaumes se combattent jusqu'à ce qu'en 1883 ce Tshoyo soit réinstallé comme roi du Zululand. Les combats ne cessent pas et le roi se voit contraint de fuir son territoire sous les attaques victorieuses de Zibebu, l'un des 13 rois Telais, soutenu par les mercenaires Bourse. Ce Tshoyo meurt en février 1884, peut-être empoisonné, et son fils de 15 ans, Dinuzulu Kase Tshoyo, lui succède. Les guerres intestines se poursuivent pendant des années, jusqu'à l'absorption définitive du Zululand dans la colonie du capital.